Cappuccio. Eh? Serafina e Cappuccio. Che figura che mi fa? Che arbitri. Sì. Sì. Dai, raga! Xe rivà dopo un par de ore.